effort, syth I fewn. Syth I fewn iddi. Sef o gwachio, dwi'n meddwl yna. Ok, so beth dwi angen? Box bach da. Rhywbeth tydanol. Helo, pawb a phopeth. Gweithio ydych chi'n gyd yn cadw'n iawn hynna. Lag. Y lag is real. Da ni efo base newydd. Dwi a Dudsy'n teimlo fan, da ni'n barod I trio stwff newydd ar y server, so da ni wedi mynd yn nes yn y map a lle mae'r action I gyd. Gos yn mynd. That's the plan. Bydd haws I trafeilio a felly. Ma Dudsy. Stwff yn barod lle fo. O, cerig. Gallai nôl i'r cerig. Mae'n bach o lag yma. So casual Saturday night stream. Rhywun yn y chat, sydd y helo, dydwch helo. Sorry. Da I di symud. Hey, Plastic Crunch. Yeah, SFA okay. I am a massive Super Furries fan, by the way. So, yeah, this is an SFA okay. Where's the... no. Things on the go. Things on the go. Yeah, mae'r gan... Dwi wedi chyd. Na I ddangos I chdi lle da ni wedi symud. Beth y crap ydi, dwi'n cuddio Super Furry Animals SFA OK. O'n i'n... Super Furry Animals, top 5 band fi, dwi'n meddwl. Gorgeous Aquatic Monkeys, number 1. Super Furries. Number 4 neu 3. A tour fi di mynd. Nes I wneud executive decision I cael gwared o'r tour. So Dudsy fi wedi cael chat am beth o'n I eisiau wneud ar y map yma'n ymlaen. Hey, I totally understand it. Makes perfect sense. So, I take it you don't like the Mung album then? Ooh, majestic. Oh. Dwi'n mynd I nôl lot o cerig o tour fi. That's the plan. O'n i'n meddwl am y base ma. Yeah. Beth am just Dinestro tipyn bach. Yeah. Cwtogi fo, yeah, dwi'n gytuno. Fel y tŵr ar y rhan yma. Like, just cadw fa mor uchel. Achos... mor bach, sorry. Achos... Cos da ni'n angen yna. Dyn ni ddim angen y llawer pethau. Na. Oce, na i wneud hynna wan. 10,000 stone a day. Yndi. Gai, dwi'n mynd tynnu tŵr a twtio. Ie. Dwi'n meddwl sy'n ni wedi cael yn reidio. Like, clawr amser on. Na. Dwi'n meddwl sy'n ni cael yn reidio sy'n ni cael yn reidio yn barod sa. Dwi'n meddwl. Ie. O, allu di tynnu'r... Os ti eisiau... Y spotlamp. Y spotlight. Ie. Oedden, na i tynnu... A hwnna fyd, ie. Water collector hefyd. Ie.
Iawn, na i neud stwff yma. Yeah, I love Gorky's. I was in Gorky's last ever Welsh gig. It was a very awkward affair because they hated each other. But I loved it. So, de. So fan 'ma da ni di bod yn... So fan 'ma da ni di bod... Da ni di symud i fanna wan. Oherwydd... Fan 'ma mae'r action i gyd. So... Yeah, so that's the plan. That's the plan. So gobeithio... Okay. Ydyn ni ddim angen y fam o'n. Gee. Ni methu dinisto hwnna. I feel like that, so... Ie, mae fe wedi bod yn lle da i ni ddysgu yn bendant, de. Ond, O, iawn, Dudsy, dwi'n gweld negas chdi. Oce, neu, fe di nôl yna. Dwi'n meddwl fan ma chwaith, de. Really, de. Dwi'n meddwl fan ma'n gallu bod yn. O, de. So hwnna, dod o costal o chydig bach yn i, de? Bad. Eisiau mynd stone. Be dwi'n mynd amdano?
Dwi angen tools. Ddim angen dod efo fi wan. Ond ie, exciting iawn, mae gan efo dy, efo dy, sgal efo, Xbox Series X. Be ti'n ei chwarae gynta efo? Worms. Ond, ie, mae'r Xbox yn good deal, da. Mae'n uffar o good deal, rhaid fi ddweud. O, crap o pobl ddechrau saethu. Oh, shit. Dylan C533 yn dechrau snipio. Ia, mae'r Game Pass na'n nuts. So, perspektif fi am y holl beth ydy, dwi'n massive Gran Turismo fan. So, rhai fi cael PS5 just am hwnna, really. Dim just am hwnna, allu. Ond hwnna di'r fatha'r y rheswm i fi. Hwnna di'r rheswm i fi, shit. Cos efo Game Pass, logic fi efo'r Game Pass na di, chwarae di 2 gem, neu hyd yn oed 1 gem, y mis yna fo. Mae o'n... Ti'n talu am dan... Mae'n talu mi hyn, diwedd ydyn di. Yr unig peth am Game Pass sy'n bygio fi ydi Netflix syndrom, gormod o dewis. Os ydych chi ormod o ddewis, ti'n rhaid lot... O, ti'n ddoi'n nôl at hwnna. Mae'n rili... Na, dwi'n eisiau hwnna wan. Ond, na, gefn y Guinness iawn. Oce. Reit, gefn y Guinness. Ooh. Shit, sw'n lle. Dwi'n mynd cael... Di'r gêm bach yn laggy chdi, Dudsy? Mae'n reit laggy i fi yma. Dwi'n gobeithio na just... Ie, mae'n laggy am fi. Oce. Yn enwedig pan dwi'n ar y ceffil. Iawn, oce. Ond ni'n poeni just fi oedd o. Oce, belle be... Si ffindio high quality metal o'r 2 thing na fyd. So... Oh, nice, nice.
So mae hwn hefyd yn bes bach mwy concise. Diolch. Mae bocs yr un yn fanna ni i gadw stwff personol ni. Ideal. Dwi bod yn gwachio lot o gormod o YouTube videos am fatha secure duo bases a felly. So. Dwi'n teimlo more secure ma na o'n i'n yn y base arall. Yeah. Like, just wedi learnt lessons, ond... Dwi'n falch athyn ni eitha dechrau off bell o pob. Just ni cael... Cos y tîm o dwi'n cael yn y bits mena di pobl eitha ni ddim yn cael chance. Dwi wedi gael dipyn o streamers di stopio chwarae, cos oedd nhw'n dim greifio, ond oedd nhw'n cael amser i ddysgu, ie. So at least da ni di cael amser i... Mae'n tipyn bach drist, ond ond... Is what it is, ie. Mae'n anodd, achos... it is what it is, mae'n anodd. So... Let's bach o weid. Am rywsyn dwi'n licio'r bear thing na ar yr... hwnna. Si dysgu am... dim hack, ond fatha glitch efo... Os rei cadar, de, ar lawr, ie. A efo bolt action rifle, mae 0% sway ar gadar. So allu di just... So os ti'n mynd allan i sneipro, dos o set efo chdi. I chdi cael... A di ddista lawr a... Edrych mor da pan ti'n just typio pobl, ie. Ond absolutely dim sway o gwbl. Mae o'n... So, ie. Hynna faint lawr y rabbit hole dwi wedi mynd. Iawn, so dwi wedi nôl mwy o supplies o tŵr fi. Oh shit, no. Da ni angen thing dŵr splitter i'r top na fyd oes. Oh, nice, yeah. Large water catcher dim yn ffitio ar y tŵr. Oh, crap iawn. Ti angen 4 floor tiles, dwi'n meddwl. So os ti'n just rhoi 4... Neu 3 mwy, bydd iawn. Ein ôl mwthl. Cos ti ddim angen support neu rhywbeth. Just efo tree, yeah. Oh, cioè... Fel arall isio. Na, y floor yn y ffordd o'r ladder. O, hwn. Fel a?
Ie, fedrwch chi roi... O, ie, ystol, ie. Fy ffrind fi wedi deud am shipwrecks yn y dŵr. O, iawn. Dwi wedi anfon yr neges wrth y ti. O, da ni'n got gysio blip. Dydwth o, mae'n tipyn bach o chore, ond, like, ti'n less likely cael dy safety pan ti'n yn y môr, obviously. So, yeah. Mae'n syniad da. Oce, ideal. Ideal. Hwna'n... Cos, ie, Dwi'n meddwl ddim gweithio dal. Di dal ddim? O, falle, cos mae'n y tor... Falle ti angen roi fel ar llawer? O, be, dy ond yn gweithio llawr illa? Na i just roi fel yma. Oce, ideal. Shane yn ys. O? Ideal. Vi eisiau hwnna. O, what a picture. Sorry, eisiau dynnu'r ystol, neu fyna. Okay, so... O, spot lamp. Sgan ni... O! Dych chi'n fawr am y follow, coffee and... Yeah. Cigarettes. Dych chi'n fawr iawn. So... So mae'n y box... Spotlight ar y llawr. O, ia. Lle di lle gorau ni reid y spotlight? So ni'n gallu neud hyn, ti'n neud? Gallu neud hyn. Ti'n ddechrau yma, da? Dim ar y tor. Falle, just... Ys i di... Ie, ti sol fi yma. Dwi'n rhaid bildio wal yma, ynddo. Sy'n gallu... Ie, dwi'n gwybod lle di. Na i weld sy'n lle i neud o ar y to. O, wrong. Wrong room. Ie, ond y problem ydi, ti'n cael y tor, like, sloped roofs. Yeah. Yeah, good point. Lle dylai roi yr ores, like y metal o a'r pethau. O, dwi wedi rhaid o'r box drws nesa i drop-in thing. To the drop-in thing ni. Okay, Mae'n un o'r boxes o fanna dwi wedi... Oh, can't afford.
That. Wall. Okay. Full. And steps. Full wall. Emrys, edrych ar ei ceffyl. Oh, it's got armor though. Oh, so cool. Yeah, ond problem ydi, pan ti'n rhoi armor arno fo, Yeah. mae hi'n really araf. Oh, but as in noticeably. I have. Yeah, 40% dwi'n meddwl. Fucking hell, yndi? Edrych yn cool though. Sgyn... Mae gen ceffyl saddle baggers. Yeah, os ti'n... Alli just cydio da fanna fyddi. Yeah. Clicio examine, yeah. Oh, ideal. Trydan. O, nie, nie. Hey, de gewoon helemaal Fallout, nief. De gewoon. Oh. Dan ni 'di creu base newydd yma, so... So, cael bethau at ei gilydd. 5. Okay, na fyla de. Work. Ei, Craig, ti'n gadw'n iawn. Hwn di'r bes newydd, so da ni'n y broses o pimpio fo fyny.
Right, Emrys, beth di y cynllun rwan? Ti'n just rhoi y finishing touches ar y base, ie? Ar y bes, ie, hynna di plan fi fan fan. So dwi'n di... Lle mae input hwn? No. So... O, Does ar yr... Dwi'n mynd i reid y letter gan. Gosh. Ti'n mynd i reid o off ar hwn? Ydy'r spot stamp efo... So sa well fi reid switch o fama i'r off o gan? Ie, dwi ddim yn siŵr. Ie, dwi'n meddwl. Oce. O'n i just meddwl pan ti'n stopio defnyddio fo, Oedd o'n stopio... golau mynd off ond na. Iawn, ie. Na i reid switch yn fanna efo. Chwo, da ni'n reit pleased efo sy'n mae'r best newydd yn mynd ymlaen. Da ni wedi dysgu lot, so... Ie, mi fedrai deud bod ti'n wedi dysgu llawer pethau. Google a gwatch o YouTube. Ie, Google ag just dysgu o mistakes, ynddo? Ie, dwi'n meddwl o'n i'n meddwl amdano fo gormod fatha build o tŷ a ddim chwarae Rust, dwi'n meddwl i gychwyn. Ond na. Dwi'n meddwl... Iawn, oce. Dwi'n gwneud supplier yn arall. Ie, na i dod efo chdi. Oce. Un munud, na i just dropio cyrrych pethau off. O, ie, cap gyda fi dal pethau yna fi. Gyda fi sniper chair fi eisiau dropio off. Hynna sydd i ni. Hyn, yw'r unig peth amdan fama di fydden ni mwy on edge, da. Bendan, ie. Right, dwi'n dod. Iawn, ta, ideal. Let's go. Oh, sorry, nes dim sylwi oedd chi'n pio fi. Mae'n iawn. Okay. Let's go. A ni ta cael gwn da i chdi hefyd, efo'r... So mae gen i ddigon o scrap i chdi cael prynu. So mae fyny chdi os ti eisiau bolt action neu os ti eisiau semi-auto. So chi'n gallu just prynu gwn os chi eisiau sa? Dwi'n meddwl dwi eisiau bolt action just acos mae gen i custom SMG hyn o bryd. So... Ie. Dwi'n meddwl mae'n well ar i cael y dwy opsiynau.
Yeah. Ie, shotgun. Dwi dal efo shotgun oedd ei ffeindio ages yn ôl. Dwi efo shotgun a a bolt action. Achos pan o'n i'n gwylio Slit ddoe, ac oedden nhw'n gwneud yr excavator, oedd yn really handy cael bolt action rifle I pigio cydig o scientist. Ie, o bell I ffwr, ie. Ie. Mynd I fewn. Ie. O, ie. O, helicopter. Oh my god. Ie, so dwi'n meddwl fydd yr wsos nesa yma bach fwy intense I fi a Dudsy. Gobeithio. That's the plan, anyway. So, y premis di ffog o'r ddysgu nhw arni, so gyhoeddus... Ie. Wel, ti dweud hynna, de, o'n I ar y server ma'n eithiwr, a oedd pethau mynd yn reit spicy yma, de. Mae yna lot o pobl yn... Oedd yna conversation reit hir amdan natur PvP, which oedd yn bach yn... Oedd yn... Ie, dwi'n mwyn gwybod. So dwi'n teimlo fatha yn rei pobl yn... dechrau cael yr ysfa I saethu. Nes di preemptio ni neu hyn, really. Yndi. Hence, de, mwys eich di yn y chat, de, mae tŵr fi di mynd. Dwi di wneud executive decision am tŵr fi. Rhaid chdi tynnu'r darna yma. Sgan fi am hawl I tynnu'r bit ti di wneud. Oh, okay, So, yeah. tynna di be bynnag, o di be bynnag y llaid yn ni wneud tynnu, ie. So basically dwi wedi cael y section yma gyd off. So gyd I just tynnu'r section yma. Mae yna GTA 5 RPers gang yn efo. A ie, mae nhw'n dechrau mynd bach yn gun-ho. Electrics, rwysio. Munud o'r action bwyd, gadael bwyd yma. Y mixing desk yma nes I ffeindio. Hwn reit cool, de, ti'n gallu gwneud potions a falle. So, Pa fath o potion? efo berries ti'n neud o. So, nes I iwsio ffarm bach I tyfu lot o berries I neud potions. Mae hwn yn clas. Yndi. So nes I neud... Dwi'n dal yma, dwi? Alla dwi wedi mynd yn o'i bwnco. Ond nes I neud potions ar ei yn y lle bwyd. So mae 4 berry yn neud 1 potion, a mae 4 potion yn super potion. So, na di'r...
So mae gynnu fi hada red berries yn y box fferm ma. Os na'n di. Bedroom. Mae yna rhywun de o gwmpas N14, N15 bod yn seithio helicopters trwy dyd heddiw. Mae'n reit annoying, cos mae helicopter a hongiad yn gwmpas am ages. So, Dudsy, swn i'n chdi de, swn i'n cymryd y scrap na i gyd de, i chdi cael rifle body a X16 scope o Bandits Camp. Okay. So dwi'n meddwl fod y rifle... Mae'r scope yn 300... Sorry, efo cael i mewn y room. So, i ni cael bolt action i chdi, da ni angen rifle body a da ni angen 16 scope. Dwi'n gwybod fod y scope yn 300 scrap. A rifle body, dwi'n yn siŵr iawn. Dwi'n yn siŵr. Rifle body. Neu, os well gyda chdi, allu di just prynu... Fy friend, Mr Edge, yn deud... Yeah. Gwneud yr shipwrecks, a mae'r scuba pethau ni cael hyn y bryd yn good enough i gwneud nhw. Like 600 seconds, mor na digon. Ideal. Sgyn ni ddau tanks a un tank. Ond fel gen i dipyn o tanks? Gyn ni un, ond... Na i edrych ar crafting. Ai. So, de, dwi wedi bod yn sbio ar y map wan, de. Alli di cael... Dwi'n methu gweld rifle body nunlla, de. Ond dwi'n gweld fod na LR 300 assault rifle ar gael am 500 scrap. Fe ydych chi creu oxygen tank? Sut ti'n creu un? O hefyd, pan ti'n unlockio pethau ar y tech tree, o'n i'n meddwl bydde ti'n unlockio pethau like, am y dau ohonyn ni, ond mae'n just unlockio am ti. So dwi'n meddwl... O, na! Ti unlockio pethau. O, iawn, oce. Iawn. Ie. Chos ar fy... O, ti ddim yn unlockio stuff ar wahan hefyd. Ar... Iawn. O, hynna shit yndi. Ti'n meddwl sy'n un tîm? Ie, dwi'n meddwl mae'n shit. Achos mae'n just gweithraffu o scrap os ti'n unlockio ar y dau tech trees. Yndi. So, dwi'n just meddwl ti unlockio pethau. Oce. Ac dwi'n just, like, leechio o ti. Fair enough. Ie, oce, mae'n sense. Yna shit. Iawn. So, gynnu ni opsiynau i chdi am gwn chdi wan, de. Ydyn ni either tra ffeindio rifle body'n rhywle, de. Neu, allu di just prynu LR 300 assault rifle. Which dwi'n meddwl, hwnna di'r gwn gorau yn y gêm, ie? Mae'n fyny chdi, really. Cos dwi'n methu gweld... Dwi'n mynd trwy map o fama, a dwi'n methu ffindio... rifle body. Lle mae siop Limi o fama, o'n? Di'n Limi siop, oes?
Alex Arms. Mae'n rhywun yn gwerthu rocket launcher am 300 scrap. Not. 600. Dudsy. Mae'n rhywun yn gwerthu bolt action rifle am 600 scrap. So, os i di gymryd hwnna de, y scrap hwnna, na i wneud run ar cwch a dyn gawn ni 600 scrap i chdi. A da ni eisiau... It's just 300 ar gyfer... eisiau 300 ar gyfer. Ti eisiau fi i gwneud cwch run. Oce, so ar y map de... Gwneud... Sbio lle dwi wedi tagio, mae hwnna'n gwerthu bolt action rifle. So ar y map de, sbio ar y map. P20, dwi wedi adio marker hwnna, ia. Hwnna di'r vending machine efo bolt action rifle. So... Iawn. Dwi am mynd â stwff, nid bullets nôl i'r base arall, a nid high velocity bullets i chdi wedyn. So that's the... Sorry, Mythu fi. efo'r audio. O, iawn. Chydyd. Hyd i thi. Chydyd. P20... ar y map, yn... 600 scrap. No. Ooh. Bandits camp. Bandits camp. Ever. 16 and 300. Hefyd. Okay, fedrwch chi clywed fi rwan, ie? Yndw, dy clywach dwi'n. Okay, right, mae'n iawn. Ideal. Okay, so... Ooh. Ni just rap a mwy o pethau fel na, ie? Yeah, so, basically, da ni angen hel 900 scrap i chdi, de? Fy ffrind fi yn deud, os ni'n cael hyfrenydd, fy ffrind fi oedd yn deud, os ti'n cael hyfrenydd, a just hedfan i'r pen o'r dom ac dod yn ôl, like syth, fedrwch chi just casglu llawr o crates yn really gyflym. O, iawn, oce. Did I thought, mae'n llawr o helicopters dotted around the map, usually on a road, did I thought. So, Oce, cael look o fanna. Dwi'n gweld arbach. O, na un o'n i'n cymryd potshots ar un ddoe, cos oedd un yn dod yn agos i tŵr fi. O'n i'n eistedd ben tŵr fi a cadar yn tre sniper o stwff. Ac nes i weld un, eisiau warding shots ddo fan, fflio ffwr. Iawn, mae gen i fi llond inventory o stwff i mynd yn ôl i'r base, stwff yn neud bullets, really. So, be na i hefyd wedyn, na i wneud... Na i gwneud scrap run. Ie, na di scrap run ar y môr, a na i lighthouse i neud scrap run o fanna. Wedyn, gwn i ofyn sgynnu ni wedyn, ie? Cofio gwn i... Oce, see you in a bit, ta. Okay. Got a plan. Got a plan. Yeah, so plan Dudsy fi di wneud monuments. Dwi'n meddwl. So mae'n edrych da hwyl. So da ni eisiau gyr y fyny ar gyfer monuments. That's the plan.
Jyst angen gwylio allan amdan stream snipers. Wel, mae gen i fi 7 person yn gwylio fi ar hyn o bryd fel arfer. Mae'n os o 3 neu 4. Ge fi ar edge. But na, gen i fi valuable cargo i wneud. Ti'n ma'n really exposed o fe, dwi'n mwyn sydd yn good call. Serpentine, oh my god. Nath hyn digwydd dechrau wsos lle oedd y server yn lagio. Okay. Oh, switch, angen ti'n gwybod y switch efo fi. Metal in general. Smegydd. Dwi'n gwybod sy'n cadw yn y fenach chwaith. O hwnna. This. Here they come. So. Mis eisiau hynny wan. Bwyd, de. Dwi ddim angen. Well, that's some high quality metal. Okay. Scrapron I Dudsy cael gwn. Na di next plan ni. That's the plan. Eyes on the plan. Dwi'n gwneud y message fe. Dwi'n fawr yn allan yn
full kit hefyd. Cwch, di sbonio'n pen draw yn co. Dwi'n meddwl Dudsy fi angen dysgu hefyd. O, hel! Lle bynnag ti di reid o. Dwi wedi twitio'r test generator. Dwi'n gwybod lle ti di reid o. Be sy'n power o'r... Be sy'n power o'ch di... Di mynd? Dim yn pethach di? Yn... Sut i ffyrdd hwnna'n cael ei chargio ta? Bydd yn chargio hwnna? Ww, scrap. What? Sut mynd yn sens? Swn i'n methu tynnu fe anyway, cos dim un at pleisio fo. Oedd trydan ymlaen yn boathouse ddoed, Be, mae di despawnio? Ww. Large planter box, don't we? Oh my god. Large. Di bod dim arall yn y boathouse? Na, weird. Weithiau am y stwff yn top fama, ond bob tro chwaith. Na, yn byd. Oce, pan ni cael test generator arall i chdi lle? Ti'n siŵr dy ddim yna? Mae'n bes yn sefyll allan ynddo. Ddim yn joio os mae'r bes yn edrych da. Ein yn y lai. Ddim eisiau crap yma. Nagos. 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 Na, da eisiau metal pipes da. Eisiau spring. No. Yr un peth efo gwm fi, o'n i wedi gwneud 2 bolt action rifle. Oh my god, sbio. Dudsy, dwi'n 179. Dwi'n dweud,
Dwi'n meddwl, ochr yma, ynys, reit, blynci wsaf. Ei, fydyd. Da ni'n gallu prynu turbine efo scrap, ta rhaid ni neu wind turbine. Fuck, mae di'r upkeep o fama tas, bia. O'r boi yma di stopio chwarae, de. Hwn jyst di ceio. Oedd hwn reit impressive ar un adag. Jyst i mynd, hwn. Hwn. So, lle da ni'n mynd o? Wel, dwi'n meddwl dwi wedi cael digon o stwff i ydy cael ei gwn, de. Shit, yma ffocin testyn yn yr eto na. Ww, counter. Ww, gears. Dwi'n mysio chdi, dwi'n mysio chdi. Dwi'n mysio chdi, dwi'n mysio chdi, dwi'n mysio chdi, dwi'n mysio chdi. Okay. Yeah. Oh, so fe am neis dim cael y tŵr na, ia. Oedd o'n money sink hwnna. Oedd o'n gymaint o money sink. Sgyn i'n coed yna, gos fi'n coed some point yn gos. Sulfur, o. Die cost hwn man. Shit, am hwnna da. Shit, so thing wedi sponio, de? Emrys. Helo. Ti ma, ie? Ie, fi sy'n ia. Shit, am y test generator na. Ie, dwi ddim yn siŵr beth sy'n digwydd, achos dwi'n siŵr fedrwch chi ddim yn dwy'n fe. Like, sut fedrwch chi dwy'n pethau arall o pobl? Fedrwch chi ddim? Na. Be ti'n meddwl? Dwi'n meddwl jyst i disponio fe, cos yr un peth efo gwna, no way, nath dwi'n... Chdi sy'n tynnu bod dim? No, dwi... O, iawn, oce. Ie, dwi wedi tynnu pethau arall rwan. Oce. Ie, just dim pwynt yn cael na. Na. So, dwi'n mynd i dod ar i'r beth arall. Oce, si ffindio hwnna, de?
Nes i ffeindio, gyda fi 218 extra. O, cofio gynnach chdi sprinklers fa. Mae'n eithriwr de. O, siarad yn rhywun yn fe fatha. Deal. Ie, dwe. Should be fine though. O, cap am hwnna de. Ond dwi'n meddwl na stwff jyst yn despawnio de. Cos, ers i'r server cael ei startio, Ie, dwi'n siŵr. dwi'n meddwl sa fi sy'n mynd yn nuts a nes i mispleisio fath, ond oedd gynnu ni ddau gwn am ages a mae di mynd de, so... O, da ni'n ffain hwnnw, hollol ffain. Oce, beth sy'n ni ar y gof am hwn? O, yn fanna de. Ie, na, dal un 5,000 am hwn. Siwch di. Y fan ma dwi'n gan? Really na. Dwi'n gael gitar. Oh, shit, a hein dwi'n dweud. The war chest. Chdi oedd just gwrdd hwnna. No. That's it. Oh, okay. Dwi ar y ffordd, rhaid. Oh, okay. That's how I go. Gynna fi. Stuff. Ie, sy'n ebrych, just dwy'n turrets, dwy'n... Ond i bai am na rhywun di jumpio mewn a torri fo, de? Si'n dod o byncyn... Si'n dod o...
Carpio. Oh. Yeah, 12. Dipyn o fynt yn y wipe. Oh, yes, o'r stwff o hwnna. Hello. Dwi'n meddwl am roi fy planters ma. Okay. Dwi'n meddwl. Yeah, ideal. Ddigon le fe maes. Ie. Ie, ti ddim angen y lle. Na, dwi ddim, na. Nes i... Yr unig reswm oedd o bod llydan hyn ydi cael y cwch allan o fyna. So, na. Whatever you need to do. Wanda. Lot of stuff. Yn gwybod beth i wneud. Siwr iawn beth dwi'n tra wneud efo man. Okay. Okay. Right. Dwi'n neud? Be dwi'n neud efo man? O ia, dwi'n neud e. Iawn.
dwi wedi rhoi 2 pumps just tu allan yr gates ma. Yeah. Achos mae'r water yn rhy isel I rhoi y pumps I O, mewn iawn, i'r ocê. gates. So yeah, tipping back shit ond. Ie. Bynnag. Dwi'n Dwi'n angen power arno fo, ond... So mae gennym ni... Dwi'n meddwl ni angen turbine I newid am test generator, beth ti'n meddwl? Ie, cytuno. Dwi'n gallu Dwi'n methu just prynu test generator efo scrap, sa rhaid ni build y turbine. Ti'n cytuno neu... Yndw, cytuno, yndw. Oce. Just more solar panels, efallai? Fyny chdi, dwi'n ei wisbio fe yma, mae wind turbine, yn 500 scrap. Fi'n methu clywed ti. O, ti'n cofio fan? Wel, dwi'n clywed ti, ond mae'n torri allan. O, crap, iawn, oce. Ti'n eto. 500 scrap. Na, mae'n dal, wel, dwi ddim eisiau, os ti'n dal yn siarad, dwi ddim yn... Na, dwi'n teipio hynny bryd. Scrap ydi, wind turbine. Un munud, na I roi y stream ar unmute so I can hear you. Iawn, oce. Dwi am goffan stream i'n munud hefyd, cos dwi wedi cael dipyn mwy o bobl yn gwatcho fe hynna. Dwi'n di off yn stream i'n munud, cos dwi'n meddwl bod y bobl yn stream snipio fi, cos oedd y viewers fi bach yn uwch gyna. So, dwi'n off yn y stream a ddau nôl atach dwi'n mynd o'n. Dwi'n off yn y stream yna. Dwi'n rhy engrossed yn y thing bach yn y bryd. Na I stream y trwy dydd fari, dwi'n meddwl. Bia'n chwarae hwn trwy dydd fari. So, ie, wel eich fari. Goodbye!